¿Puede la naturaleza ser nuestra aliada frente a los desastres? Cuando cuidamos los ecosistemas, también estamos protegiendo nuestras comunidades. Por ejemplo, los manglares son mucho más que árboles en el agua. Funcionan como escudos naturales que reducen la fuerza de los huracanes y tormentas, frenando las olas y evitando la erosión costera. En Japón, se plantaron franjas de árboles para formar barreras vivas contra tsunamis. Cuando el mar avanza, estos bosques ralentizan la energía de las olas y dan tiempo para evacuar. En las zonas de montaña, los bosques ayudan a prevenir derrumbes e inundaciones, porque sus raíces sujetan el suelo y absorben el exceso de agua. Los humedales y áreas verdes urbanas juegan un papel clave, regulan el agua, refrescan el ambiente y son refugio para especies que mantienen el equilibrio natural. Proteger la naturaleza no solo es cuidar el planeta, es cuidar nuestra seguridad y nuestro futuro. Hoy, en el Día Internacional de la Protección de la Naturaleza, recordemos que cada árbol, cada manglar, cada metro de suelo sano forma parte de la gestión de riesgos que nos protege a todas y todos.